Sarı Selim Camii. Bugün 2. Selim'in ismiyle anılan cami, yapıldığı tarihten bu yana ibadete kapatılmadı. Ancak orijinal revaklar, kaynaklarda bilgisine rastlanmayan bir sebepten dolayı, bilinmeyen bir tarihte tamamen yıkıldı. Caminin ön revakları, yakın bir tarihte beton, taş ve demir kullanılmak suretiyle gerçeğine sadık kalınarak onarıldı. Caminin planı, erken devir camilerinde görülen ters T planına sahip. Mimar Sinan böylece eski veya yeni her mimari planın kendine has bir ifadeye sahip olduğunu anlatmak istemiştir.